name is K Felix, and I welcome you to K Felix Inspire. Always remember, if you're coming here for the first time, please don't forget to subscribe, hit the bell icon so that you get notified whenever I post new videos. Please do stay tuned for more details in this video. Mwe bamunyinane balupwa mwe family yanga Icibemba uko nafuma ine citila, Cibemba cikamba kuti umwaice nga alilila isembe, mufana akalilila kambwili, katemo, kajembe, kajembe, kanshi baleumfwa aba. Umwaice, umwaice nga alilila isembe, kumupela limukome. Mufana akalilila ka, ka, katemo ni kumupasa kamuti. There's no translator here. There's no translator. Nacilaeba nati Nakunena kuti ineko nafuma ku Cibemba. Ine kwene nichoka kwa Bemba uku. Tulanda ati umwaice nga alilila isembe. Mwana nga twalilila nkhwangwa. Mupeni limukome. Mupaseni limuteme eka. Elo akeshiba ati isembe te lya kwangala nalyo. Pamene akadziwa ati nkhwangwa ni yosaseweretsa. Ba UPND. A UPND up and down. Balililile icalo. Analilila dziko. Ati balefwaya ukuteka icalo. Ati nawo alamulileko. 20 years. Zaka 20. Mwalibakene ati awe imwe teti muteke. Munawakana kuti yayi imwe simungalamulire mwachepa. Mpaka uno mwaka mwaisa sumina toke katumipele. Koma chaka chimozi munakamba kuti aa tiyeni tione tikupaseni. Ilyo balemulaya. Apo apene anali kulonjezani. Balimulaile ati ifwe nga twaamba ukuteka. Ananena kuti ise tikambolamulira. Imitengo ya fyakulya ikabwelela panshi. Mitengo ya fyakudya vikabwelelatu pansi nthawi Bushe yameneyo. imitengo ya fyakulya yalibwela? Iyo mitengo inabwela pansi. Ilyo balelaya imwe. Apene anali kulonjezani. Balimyebele ati ifwe nga twaamba ukuteka. Ife nga tikambolamulira. Ku masukulu tamwakalelipila ni free education. Bushe tamulipila? Kusukulu kuzakhala ya mahala. Bushe tamulipila amasukulu? Simulipila masukulu. Elo kabili balimilaile. Ananenanso kuti. Ati ifwe nga twaamba ukuteka. Ife tikalamulira. Fertilizer mukalashita pali 250 Fertilizer kwacha. akakhala pa 250 kwacha. Bushe mwalimonapo fertilizer ya 250? Fertilizer wa 250. Balimilaile. Ananenanso kuti. Ukutila. Kuti. Ifwe nga twaamba ukuteka. Ife tikambolamulira. Rate ya dollar to the kwacha ikabwelela pali 5 kwacha to the dollar. Kusinthana pa ndalama ya dollar na ya kwacha ikafika pa 5 kwacha. Bushe yalibwelelapo? Inabwelelapo dollar. Nomba umuntu nga alekubepa ubufi. Mpaka ti munthu akunamiza boza. Elyo nakabili abwela. Abwelanso. Ati iyo sala umuntu wandi. Kuti wamusala. Ati yayi nisankhireni uyu mungavomere. Icawama pali ama election. Chokomera ma election awa. Ifilya Lesa. Ni chakuti Mulungu. Alafwaya ukushinina abantu. Afuna kuti akusimikizireni. Eco aya ma election ya ba Mwanza Lesa ayaletele ilyo ama election ayakulu yapita. Aya ma election ya Mwanza anayabweresa chifukwa chakuti aja general election yapita. Pakuti abantu bamone ukutila aba banensu ni ba mapyete, ni ba puti, ba bufi. Kuti banthu muzibe kuti ni baboza na mambala na msolongo. Nomba umuntu wa bufi. Nomba munthu waboza mapyete. Nakabili abwela kuli imwe. Abwelanso kuli inu. Moneni icipatala cilya icili mu pa Kalindawalo. Cipatala cili naco Kalindawalo General Hospital. Bushe kwena aba ba bufi ti bakuula cilya icipatala? Kodi anthu aboza angachimange cipatala cija amambala? Umusebo twacisamo tuleisa kuno. Msewu wene tabwereramo kuno. Balewamya tefyo? Akonza uja msewu sitero? Bushe uyu musebo watampile ukuwama mu UPND? Uyu msewu na UPND anakonza, boza. Mwe bamuninane. Anzanga inu. Icakukonka ulubilo. Chamene chakukonka mwamsanga. Kucikonka ulubilo. Iwe kucikonka mwamsanga. Iseni tulange abena Zambia bonse. Tiye tibaonese anzathu a Zambia onse. Ukwati imwe mwe ba kuno. Kuti imwe anthu akuno ku Kaumbwe. Mwalicenjela ukucila aba bufi. Imwe ndi mochenjera kupambana amapyete, amaboza, amambala. Eco ili. Kukaba ama election pa 21 October. Ma elections apa 21 October. Nga mwavota ba Mwanza. Mukakavotera Mwanza. Ninshi mwalanga icalo conse ati bane aba ba UPND baletubepa Nishe fye. kuti mwalionesa ziko kuti aba UPND na mambala ni waboza akawalala. Nga mwavota wa UPND. Ngati mwavotera wa UPND. Ninshi muleba ati fwe tuli fipuba. Ndiye kuti mwazuza kuti ise ndife visiru. Nangu waisa tubepa obufi. Ngati mwatunamiza boza. Kula kukonka fye. Palike kanthu tizingokonkerera kaili boza ili bwino. Bushe imwe muli fipuba. Inu ndinu visiru. Mwe bamunyinane mukulekelesha. Anzangani uposilizira. Ndeisa kuno mukuchita kampeni mu mawards monse. Ibwera kuno kachita kampeni mawards monse. Kalanda nenu. Tizayankhulana bwinobwino. Pakuti tushinine aba babufi. Kuti tikawasimikizire aboza mabala. Mukamone kuti lobuteko bwa PF. Akaona kuti ulamuliro wa APF unali bwino kwambiri. Ukuchila aba abaisa. Kupambana aba akawalala aboza. Chachine twalipangira ama mistakes yamo. Tinapanga kulakwa nga sindife banthu. Takwaba muntu ushipanga ama mistakes. Kulibe munthu ene salakwisa. Fili abantu balefulwa tatufile okulafichita nomba tutampe fyanyu. Ija pena tukalipisa abantu sitifunika kuti tibwezepo yayi. Umwana nga alufyanya mu ng'anda. Mwana nga twapanga mlandu mnyumba. Nga wabula obwembya wa muma. Watenga kaluswazi wa mkwapula. Ninshita umupatili omwana. Ndiye kuti suna muzonde yayi. Ulemwe bafyatile ko kuchita ifya kuba kuchita Uleke ibisuma. kupusa kuyamba kuchita zinthu zabwino. Abantu ba mu Zambia. Abantu ba mu Zambia. Tabapata PF. Sana izonde PF. Ifi fyachitike. Ifi vinachitika. Babulile fyakabwembya. Anatenga chapeka mkwapu. Batuma ati mwilachita ifi tatwatemenwe. Pang'ono PF msazibwezapo kuti. So nomba natusambilila. Lero taphunzira. Filye fya abantu tabatemenwe. Zikafene anthu safuna. Twikatala tubwekeshapo kufichita. Zikakabwekapo futi. Bantu mu 2026 Chifukwa tulebwelela mu 2026 power. kubwererapo futi mphamvu. Abalefu wa PF ikabwele 2026 imene amaboko. PF ikabwerera futi. Elo mukulekelesha. Othera. Abanensi ba HH. Abanzathu abahahaha. Uko bafuma ba HH. Kwamene achokera kumene ukani kuti uko. Ifyo bavotele. Mwene avotera. Na imwe fwe mufwile okuvota. Na imwe funika ovota chimodzimodzi. Kulya kumwabo uko ba HH bafuma. Kuja kumene achoka HH kuja. MP wa ba HH. MP wa HH. Akwete 49,000 votes. Anatenga 49,000 votes. Uwa ba Edgar Lungu ba PF. Lungu wa PF. Akwete 250. Anatenga 250. Nomba imwe. Nanga Kulya. imwe, Nga bamipela 250. Katampasa Chishi mukala bapelela mavoti ayengi. Kelanji kuwapasa mavoti ambiri kuno. Filafine bavota kulya. Mwene avotera kwawo. Efyo tulefwa kumona muno mukaumbwe. Kufunika votera kukaumbwe. Mukabalange ati. Mukabaonese kuti. Ba Edgar Lungu ba kuno. Edgar Lungu ni ba kuno. Filafine muvotera ba kumyenu. Muvotera kwanu kwa tonga. Na imwe fo twanavotera wa kumwesu. Tavota chimozimozi kuno. Mwe ba munyinane. Anzanga inu. Namulalikanga kubwinga. Yayi nakuchedesani ngati kupati. Ndefwaya pa 21 October. Ifuna pa 21 October. Mukavote kulanga abantu kwe bati PF tayapwa. Sinate. Lesa mpale. Mulungu akudaliseni.